Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхпе Чӑваш Ен ҫӗршыври 12-мӗш вырӑнта. Ҫын вӗлерни, хваттерсене ҫунтарни, пурлӑх вӑрланипе ҫыхӑннӑ йӗркесӗрлӗхсем сахалланнӑ. Ҫакӑн пирки Раҫҫейри шалти ӗҫсен министерствин Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем коллегин анлӑ ларӑвӗнче пухӑнсан пӗлтерчӗҫ. Йӗркелӗх хуралҫисем пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ, малашнехи тӗллевсене уҫӑмлатрӗҫ. Тӗрлӗ социаллӑ ыйтӑм ирттернӗ хыҫҫӑн ҫакӑ курӑнать: Чӑваш Енре пурӑнакансем полицейскисем тухӑҫлӑ вӑй хураҫҫӗ тесе шухӑшлаҫҫӗ, пакунлисем лайӑх ӗҫленине палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Республикинче йӗрке хуралҫине ҫӗршыври ытти ӗҫтешӗпе танлаштарсан ытларах шанаҫҫӗ иккен. Вӗсем ҫынсене хӑтлӑхсемпе, патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерес ыйтусене тимлӗхре тытаҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе карантин йӗркине пула ытти ведомство ҫынсене йышӑнмастчӗ. Чӑваш Ен полицейскисем вара ку ӗҫе пӑрахӑҫламан, 470 пин ытла ҫынна йышӑннӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн ҫӑмӑллӑхӗсене патшалӑх порталӗпе усӑ курма май туса панӑшӑн тав турӗ. Регистраципе экзамен ирттерекен тытӑмӑн хальхи йышши условисемпе ҫӗнӗ ҫуртне тӑвасси ҫинчен каларӗ. Нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫлекенсене патшалӑх, ведомство наградисемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Инесса Потапова, Игорь Зверев.